Dama daa ʒim na mani ʒim m-mɔri ma. Ka o ti lan kuna maa ka kpambali maa sa ʒim ʒi n-lan deei ka o nya shee ŋun ʒim gbaŋ maa. Ka o mi sa yɛli li, M ma sa bi saɣi ti ma. A ni nya o din tooi niŋ? Ni shee ŋun ʒim gbaŋ maa ka o ti zo paɣa maa m ma dɔni ti ʒiya ka o mi be paɣa. Man gba mi shee yuli yɛlimaŋli n-nyɛ li dama ninsal ku be mɔɣu ni nti kuna ni o tayi n-zaŋ ŋɔ zaashee. A ku nya bia maa ka biɛhi nyɛ li m ba zoona bia n-nyɛ o. Bɛ ku ŋmanila taba. N-nyɛ yi zaɣ yɛltɔɣa ŋɔ. Naawuni zuɣu ka m bɔri ni n yɛli ya, yi darila yɔɣili. A yi yɔɣi tiŋgbani ni, Naawuni zuɣu so mi so yuli ka ŋmaai ti o kpee. Man ni yɛli yɛtɔɣ shɛli bala. Nzo, A nya yɛltɔɣa shɛli maa, Naawuni zuɣu ka bahi nya ti zaa. A'a, man mi la. Naawuni zuɣu a bi paai ma bala m ma. Nyin dee ni tum ma, Naawuni zuɣu ni chaɣiri paai o. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, nyin dee ni tum ma, Naawuni zuɣu ni chaɣiri paai o. Man bi tuui o mi. Yi zoori m-pali yi hankali zuɣu ka ka yɛm. M bi tuui o. To di chaɣila a yɛltɔɣa lan yina a noya ni. To, ŋumiya. To, Maata. Naam Bawla. Yɛlimaŋli di la ŋmani kpaŋmaŋ n-nyɛ ka yɛli ni liri ku yi lira, a marafa ni nyɛ shɛli din ka a ŋmɛra. Yɛlimaŋli n suhu saɣimya pam dama zoona kuli maa kuli bela yiŋ ka kpambaliba maa ti deei ti kana ti paai ma ni yɛlimaŋli zoona kuli ŋɔ maa ni di lihim di zuɣu ka di filigi sangali maa. To bɛ yɛli ma la lala ka man lee yɛli ba, Ya bi bi diri sakɔro toli nyaaŋa. Bɛ ni bi diri sakɔro toli nyaaŋa maa, ya naɣila n-kana ti mali saawara pɔi ka naan zaŋ lahibali ti ba. To di zuɣu ka n deei n kpɛna nti deei ti yɛra ŋɔ maa. To a ni yɛli maa wumya m ba wulana, man kari yɛtɔɣ shɛli, m mi kari mɔrigi shɛli. Di yi shiri nyɛla kpiriŋgi nyɛla zoonaa ʒim, kpiriŋgi ŋun ʒini gbaŋ maa. Di mi yi pala zoonaa ʒim n-nyɛ kpiriŋga, kpiriŋga ŋun zaŋ o yɛla chaŋ ka chɛ ti. Kpiriŋgu ku tooi zuɣu n-dɔɣi maa, o ku tooi bɔri ti. Di zuɣu man ka di ni yɛn yɛli shɛm m-pahila dabisili maa ka n guhira m ba wula. Din dii lan muɣisi ma pam, yi piɛli naa mini dɔhi naa yɛlimaŋli bɛ zuɣusira noli pam. Din dii lan niŋ ma muɣisigu, di zuɣu bɛ niriba ayi ŋɔ maa, a yi bi baŋ ba, bɛ ni taai yɛli bɛ zuɣusira noli pam. Din dii lan mali ma muɣisigu ka a yɛli yi bi taai lahibali ka a ku mi, dama nir yi zuɣusira noli ka a bi mi. Man nyɛ o ni yɛn ʒila yuŋ. Wai, bɛ nari a la biɛri. Ni bɛ pahila zuɣu ni a daŋ. Zuɣusira noli pam. Ma din lee niŋ ma lahaʒibu maa, ma mi bɛ ni bi pahi maa zuɣu ka n yɛra ŋɔ maa. Bo, m ba wulana, ni ŋun bɔra, ŋuni n-wumdi a yɛlli. M ba wulana, n wumiya. Yi piɛli naa mini dɔhi naa bo, n wumiya. M ba wulana, n wumiya. O daa baŋya. Ŋuna daa puhi a ni a wuhi o bahi ti na. A yi ti lan nya sani lala, nyin vihim o viɛnyɛla. Ŋuna daa puhi a ni a wuhi o bahi ti na. Ŋun puhi a, wula ka o daa lee buhi a? Ka ya ŋɔ zaa nyin bi nya sani maa ni yɛn kpe yili shɛli. Zooi naa yili ka a ti nyuri, bɔta a ni di nya nayili. Ŋun daa buhi a yi shɛli m-bala. Eh? To yili maa kɔɣiri ka bihiri maa zaa biɛɣu kam yuɣ di wuntaŋ ni zaa sheetaani a kɔbili ni. Dama a daa bi wuhi lala sheejibili maa bahina, o daa naan ku kana ti ŋma ti. Ti ni daa be ya ŋɔ ka naa di hal ni zuŋɔ ka ti be tiŋgbani ŋɔ, yi daa yi be ya ŋɔ yi daa na mi n-wum ti damli. To lala sheejibili maa ni kpɛna dundɔŋ maa ni biɛɣu kam di tuɣirimi ka nyɔhi la wula. Ŋɔyira puha ka n kuli vihira n kuli doli duŋduŋ ni n kuli nya ŋun daa wuhi o bahi ti na ka bɛ ti yɛn ni nyini n yɛn yɛl a mi Naawuni yuwa pam ka a tuhi ma soli daŋ ma puhibu a di bi daŋ ma puhibu n naan chɛ ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ ma ku mira ka a ti lan wuhi sa ni wula yi ni chihirila saamba deebu niri yi diri tiŋ ni ŋuni n-kuli dihiri saamba kuli miri ka sani ti lan kala yaŋɔ ka a wuhi o bahi ti na n yɛn yɛl a mi mira mira n yɛn yɛl a mi. Bɛ mata Aminu so wulana ibi mali Inim mi nam ŋɔ daashili Ka tiligi daandeeti Malimi ya shili Wuribantu wuhi sanbahi nayili wai ka ti nyɛla mira mira wai paɣa ŋɔ ni bɛ yiŋ n ku daalizin ku zoro mi n chɛni mini o yɛtɔɣa ti ku kpɛ tabi ni ka ti wuhi sanbahi o bi yiŋ ka ti nyɛla o taɣama zaŋ soli ni n yɛli ma ni mira wai n na bɔri ni nyɛ vidiyo ti tooni wai wai Naawuni chaɣ nyɛvili bia ŋɔ bahi ti tooni n zɔr o pam ka sani ti yɛn chaɣ m mini paɣa ŋɔ yɛla kpe tab ni. A yi ku lan nyɛ sani yɛn zɔrimi ka kara. Dabɔɣirili n-nyɛ a. Dunia yɛli zaaha shiijanim zaa baabaa tu kaluɣi dini n-nyɛ a ni ʒiya ŋɔ. Yaɣa yina tiŋ kani ka a yina. Yaɣa ti yina ni kpalibi. Ti ni daŋ ni ninvuɣ kam vaai kani gba bɛ di ti ya ninvuɣ ʒee. A ni chaŋ bɔ a ba ni nyɛ so nyini n yɛn yɛl a mi n yi ti lan nya a min o n yi ti lan nya a min o dindali maa ni wuhi a ka a baŋ ni binshɛɣu din chɛ ka noo dina be o nyaaŋa. Yiɣisi jima! Ni o ba zooi naa zuu kuli bala ni ka o ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Chaɣiri niŋ a bahigu a yi ti lan boli ma ni a piri ba yili ŋɔ, a yi ti lan boli ma ni a piri ba ni kahim maa ka fulala, ni zuɣu maa ka zɔbila mani ni zuu ni gbaŋlana ka o dii gamda n-di diri o maŋ niŋdi jinanima. Saŋa yɛla chɛmi ka ti ti ni polo Zuɣu ŋɔ ku ni be ka zoli ŋɔ ka bɛ zaŋ tam ŋɔ. Bɛ zuɣu ŋɔ yi shiri ku pili buɣu n-tam wahu zuɣu bɛ yi ŋme malifa di ku gɔhi kɔbiri ŋɔ tabili buɣu ŋɔ. Woi! Chaɣiri niŋ a bahigu kuli zoli lɛbi a kparigu ni ka a yina ka a kpari paɣa maa ka o wuhi a ba ni nyɛ so kparigu maa ka Dagbaŋ ŋɔ nyɛ a ba yili. Lama! Yiɣisima! A yɛla chaŋ ka ti ti niŋ polo nyini maa pun yɛla yi ti pala n-nya a min o. Ka yi di bindirigu bee ka yi doli o, dindali maa ni wuhi a ka a baŋ, dindali a gba ni bɔhi a ba yili soli. Man suhu m-bɔri ka a be yili ŋɔ. N-ŋɔ maa ka bɛ daa shiri zooi naa ka o be ma yili maa ka di ti be shɛm maa. A gba zaa yi yɛn kpalim yili ŋɔ, Naawuni zuɣu di a zooi naa din ti n-ti so a dini. Yaa yiɣisi yi, yiɣisima zuu. Naawuni kul deei la a suhigu. Yaa yima, yili ŋɔ kaman karita maa ka n sani kpe. Chɛma, nyini deei n siŋkpila maa ŋɔ pahi. Chaɣ n-ti lan nya a mini o. Ɛɛn, yiɣisima. Yi ti lan nya a mini kpiriŋga, ka yi ti lan nya a mini kpiriŋga. Wai, yi ni ʒiini luɣ shɛli polo ni gatoosi bee gatoosi maa, chaɣ n-ti lan nya ka kpiriŋga ʒini di zuɣu ka nya. Nyam shiejɛbila ŋun yɛn ʒini gbaŋ. N ni nya kpambali so ŋun ti yɛn pili a buɣu maa, hal wɔnzab so ŋun ti yɛn kɔri saa maa gba, m min o n-ti bala tiŋgbani ŋɔ ni. N nya sapashin so ŋun yɛn ŋme a kukolli, bɛ di ti yɛn lu so ŋun yɛn ŋme a lundaa. Shiejɛ ni zuu. Ti ya maa loori maa m-bi nyari m bara. Ka n kuli doli moto kee kana ti sheegi maa di zuɣu ka n ti a tibili dali zaa ka ti na yuli paari la zuɣu. O ni daa kuli kpaŋ o maŋ be m ma yili kparigu maa ha maa, man daa yɛla lala bia maa yɛla. Lala bia maa ni kana ti beni maa ka n yɛli kpam balibu maa. Lala bipuɣimbila ŋɔ ma mimi ni zooi naa ni nyɛ ninvuɣ so, ka mi zooi naa ni ti yɛn ŋmaligi ka za za shɛli ni. Di zuɣu ka o kpaŋ o maŋa n-zaŋ bia ŋɔ zaŋ yɔhi nti zooi naa domi o ka bidibigi zuɣu. Ka zooi naa mi lihi ni o ka bidibigi zuɣu ka deei bia ŋɔ. Ka n yɛli ya, bia ŋɔ pa zooi naa halali. Bia ŋɔ shee a nyɛla o tuntumsa. A yi ku lihi o tuntumsa, a ni baŋ ni ka zooi naa di halali bala maa. Ma ʒim ku nyɛla ʒim. Bipuɣinsi maa zaa ni be hal shɛli ni, ŋun bidibigi ŋɔ maa, o ka lala halli ni. Nyama, ŋuni n-nyuri variya, ŋuni n-turi niriba, kamani yaa, man kul bi nyɛla o gbunni ni nyɛ shɛli dundɔŋ maa ni. Amii! O jɛmdila kpambaliba maa. Kpambaliba maa kul bɔrimi ni ti dundoli maa barigi m-bi baŋ. Ka bɛ kul saɣimi tila bidibigi ŋɔ ni bɛ ti zaŋ ti daŋ maa zaŋ labi dakuli dini maa ha, dakuli din garila ha. Bɛ daa ʒili ti ka yɛli ni dakuli din ku kanna ŋɔ ni ti ni laɣim ʒini m-pii kuyili chɛ n-yɛrila n-to kuli ŋɔ jina. Ka di nyɛla dabisi dini biɛɣuni bee di na bela tooni? Ti pun ʒini tuuli ŋɔ maa dakuli din kanna ŋɔ kulila daa din ku kanna ŋɔ ka ti lee yɛn ʒini di mi na chɛ dabaanahi ni dabisili ŋɔ. Bɛ mi ʒini bɛ yɛli ni bia ŋɔ ʒini gbaŋ ŋɔ. Bia ŋɔ mi ʒini gbaŋ ŋɔ, ti dundoli ŋɔ kubu ka bɛ bɔri ŋɔ. M bi je ni dundoli ŋɔ ku. N je ni ti daŋ maa ni kamani din be shɛm maa, dundoya maa galisiya. Zuo naa mi daa bɔrila tooni ka Naawuni bi zani lala. Gbaŋ lan mi ŋun yi kuli ʒini gbaŋ ŋɔ mi, Naawuni zuɣu kpambaliba ŋɔ ni lan kpaŋ bɛ maŋ hali ka o ʒini gbaŋ ŋɔ kpalim nam ni. Ma doya o barigi tim maa. Di zuɣu n-tahi ma maa na. Din kuli yɛn niŋ shɛm ka dundoli ŋɔ viɛligi tiba salinsa dama m mi ni a kpɛma a ni baŋ a yɛn niŋ shɛm ŋmaligi di ti ti. Ni bɛ laɣila ŋmaangi zɔri ka doli ti pa n-tia tia zuɣu. Ka laɣiri ŋmaangi zɔri. Taaŋa din ti mooi ka be ko sunsuuni ka o duɣi kpe nti tam o ni pɔhi di ka pɔhi laba na. To zuŋɔ dabisili ŋɔ taaŋa mooya m-be ko sunsuuni din kpalim mi kpalimmi ni n duɣi kpe nti di taamoma maa ka zaŋ taamoma maa zaŋ bahi na di ka a gahim di ka a nyu. A doli shɛli, a ni labi shɛli, a ni labi doli shɛli ka di pa n-ti zuɣu maa, di bukaata nyɛmi ka du tia maa ti paagi doli maa zaŋ ti a, ka a zaŋ ku a doli bukaata. Ni bɔri shɛm maa m-bala. Din beni ni niŋsim di gari namba. M be n yɛla, amaa di biɛɣu maa yi ti neei, a ni la ka teegi n yɛla. Ti bɔri shɛli m-bala, lari ŋɔ ka m bɔra. Dama sokam bɔrimi ni a dundoli kuli neei, hali a kalinsi nyaaŋa ka daadamanim na mali li diri anfaani. Bia ŋɔ kaman kuli je ni o miri gbaŋ ŋɔ. Bia ŋɔ yi miri gbaŋ ŋɔ, bɛ labi ti zuliya ŋɔ. Yɛm bee n yɛla ni yɛn niŋ shɛm. Yɛri biɛɣu maa ni neei, a nyɛla ŋun yɛn la ka teegi n yɛla, di yi bi niŋ lala pa mani. A bi yɛn labina, a yum niŋ ma kuliba. Zugbia! Tɔnvirigu. Tibili. Kɔŋdira. Buɣisi tima. Yɛrigu. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Biringi ka taali. Ka bo n-chɛ ka yi niŋd o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ mi bolila ashee kpiringi ka taali, ka bo n-chɛ ka yi naand o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ mi bolila ashee. Ni laɣim ya laɣindi shɛli ŋɔ maa, di bi niŋ ya lahiʒiba ka tom niŋ ya lahiʒiba, dama ya zooi na daa kani. O mi kalinsi maa yɛlimaŋli di daa gbaai ti tɛha pam. Pirinla ti Duuma Naawuni ni bɔri ti ti o n-tib o maa, ti daa bi mi gbaŋlan ni be shɛli. To Naawuni yi ko ni gbaŋlan kuna. To n kuna maa, n di lihirimi yaa alizumba ŋɔ maa yi gari alizumba din kani ŋɔ na, to ti n kɔrisi yaa alizumba din be nyaŋa ti n kɔrisi ka zaŋ zali di naba dali m mali di ku so ka che kuli ŋɔ yɛtɔɣa bi bɔbi ti. Ba wulana, yɛ din nini ka a ku yɛli ŋɔ. A nya bɛ o. Domin zoonaa ni daa ku faasigi. Yi ŋɔ daa ŋmanila di yɛn damda. Gbihira. Ka kum ŋɔ zuɣu amaa Gbaŋlan kalinsi. Gbaŋlan kalinsi. To zunzuŋ ŋɔ zuu yi polo yi yɛlila gbaŋlana o yina bɛ o pa kpaŋ mini ʒiya ma di ŋɔ a kuli malim maa suhupiɛlli din ku niŋ ŋɔ yɛtɔɣa shɛli lan kani. A nya bɛ. Ee di zuɣu a ni ku zali dabisi shɛli ŋɔ maa ka yiɣisibu. N ku gbaali shɛm maa ma di. Naawuni ni zali li. Bee wula. Waka waka. Eh, balima. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n daa pun yɛla dali maa ni wula ka n daa yɛla dali maa ni wula ka n daa yɛla n daa bi yaa gbaai maa maŋ ka chɛ maa ta dɔɣi n bi bɔri ni na nyaa mi maa amaa so maa sa yi dari ni n ku na a mini o sa dola wula ka n yɛla ni yɛn ni n bila bɔri ni n nyaa mini o maa hei ninvuɣ biɛɣu n bala o ninvuɣ biɛɣu n bala di ti chɛ ka o yu biɛɣu maa di tabila a ni bɔri ni n yɛla shɛm Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ ni ku yɛra ŋɔ maa n-kpalim kpaɣi yɛligu ka n yɛra amaa m bi lan yɛl a shɛli. Amaa a yi zaɣisi ka dol o, a yi ti ku nya a yɛla, to nyin gbiba. Nyin di mali ma shaawara, nyin di mali ma shaawara shɛli. Ɛɛh, ya ŋɔ sokam zɔri o nyaaŋa, ka m ba Wulan ʒi o nyaaŋa. Wulan gba dini n-ku bala maa. Ɛɛh, Maata ni ʒiya ŋɔ nyɛ ma n daam ŋuni mali tim tiŋ ŋmaŋ n-la yɛn ku o ka o ye o noli ŋɔ maa di bi lan suui ka a zaŋ a kpala zuya chaŋ ti gbuni a ko n-chaŋ dari ni a yɛn dolila ni ka a niŋ o chaŋ bɛ ka la di zuɣu hayi man nyɛla m baɣ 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 n daa ti tari Naa n deei suhu yiŋɔ nima bɛ yoomi ka ka ŋma ʒiri pa o ŋɔ. N je ŋuni n je ŋuni bɛ ti je nira ti o tuma ni bɛ ti je nira ti o nyɛ viɛn viɛnyɛla o tuma ni ɔ Maata ŋun ŋun yaa ŋun baŋ kani to to mani man ka o na zɔra ka di be shɛm ŋɔ a mini o wuli tooi ku doli ŋun daŋ ka o ti n zaŋ a nyɛligi shito n suɣi pa shee ɔhɔ ai yɛlimi ka ʒi kpe yɛlimi ka ʒi kpe shia niri ŋɔ niri n bala so a wum n viɛla a mi lan zaɣisi n viɛla n viɛla n bala Man mi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ niŋ kpaliŋ kpaa dabisili zuŋɔ asibiri ka ku yɛli ŋɔ m lee yɛla yaha di naam maa. To maa tuma. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, ti zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ. Zona yili nam ŋɔ, ti zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, Ti zaaha daa ku ka di bi yi shɛli pahila zoona ni daa kani. To, ka o kalinsi ŋɔ mi daa nya muɣisigu ka o kuli mali daa ka Naawuni ti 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 zuɣu suŋ ka gbaŋ lan kuna. Gbaŋ lan mini o kuna ŋɔ maa ka di lan bɔri domini gbaŋ lan daalaafee bi suŋ. Domin din daa kana shɛm ŋɔ maa, yi bilisi maa ni daa kpi shɛm ŋɔ maa, ti bi mi ti ni gbaari shɛm. To ka ti yi ti kaai ti paaga, ti to jina n-nyɛ ti ni yɛn gbaai shɛm gbaŋla niŋgbuna ŋɔ maa, ka ti nyɛ ti ni yɛn niŋ shɛm. Domin din paagi ŋɔ maa, ya ka di yina, ya ka di yina. Ka Ehe, kuli maa ka ti lan baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Ka daa a yɛlimi, a bɔri ni a yɛli ni Gbaŋlan nimaani daa tiligi o shɛm maa m-baɣ a ka dini m-bi garigi di yɛtɔɣa bebo? Ya lala ka a yɛli maa? Iin, a ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli shili bi garigi di yɛtɔɣa. M mi ni bi garigi di yɛtɔɣa ŋɔ maa, daliri n-niŋ ka m bi deei m-bi garigi di yɛtɔɣa ŋɔ maa. Zuo Naa kalinsi ŋɔ maa, di daa yɛn tahila m mini Maata yɛtɔɣa na. O tizɔpa ka n yɛli maa, Maata! Di daa yɛn tahila yɛtɔɣ bihi na, dama Maata daa yɛli ma mi, o daa chiri ma la chiri ni bia maa yi shiri nyɛla Zoonaa bia ŋun ʒinimi gbaŋ maa, o mi pala o bia ni ti lan nya din yɛn niŋ. Lala ka o daa yɛli ma, To di zuɣu ni fo ka bɛ garigir o tibbu yɛtɔɣa ŋɔ maa, a bi yɛli di niŋya lahiʒibu. M bi yurimi, man gba tɛha puuni, n tɛha ka zooi ni a bia n-shili bala. Ah! Man ni nyɛli shili m-bala, dama o ni daa zaŋ chiri shɛli chiri ma m-bala. To! N ni yɛri ŋɔ maa sokam mirimi kpe a nini domin nyini kpalim ya ŋɔ ŋun su ya ŋɔ. Dabiɛm shɛli din mali ma ka n yɛliya ŋɔ maa, dabiɛm shɛli din mali ma ka n yɛliya ŋɔ maa, chiri shɛli o ni daa chiri ma ka di ti shiri ʒiya lala ŋɔ maa, dinzuɣu ka n gba yɛliya ka bia maa ka zooi ni a bia n daa shiri bala ŋɔ maa. Saabulu ti mi zaa mi ka di nyɛla zoo naa bia bidɔɣ o bidɔɣiri n-ku nyɛ o. Ŋuni n-nyɛ o zoo? O na ku yɛ man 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 bi mi ni man ku birimi ʒiya. To din chɛ ka m bi garigi m-bala. Wulana a gba mili a gba mili to o ni daa chiri chiri shɛli ka ti zaya ŋɔ maa ka a dii dihi tabili di bi tu ni a dii dihi tabili a lihirila o tibbu zuɣu ka ti nya ti ni yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu ti zaŋmi baɣisi gili ka a mi ti dii baŋ ti ni daliri shɛli zuɣu ŋɔ maa. Lihi di ni. Yɛlimaŋli m bi bi yurimi ka bi garigi di yɛtɔɣa ŋɔ maa. Di zuɣu miriya ka yi ti gbubi n taali ni bia maa ni o niŋgbuna ni duɣi maa m-baɣi ka di Ka pumpɔŋɔ yaa wula ka din niŋ ka di niŋ shɛm ŋɔ maa kuli maa wula ka di yɛn niŋ? To di pa taali ti ni deei ti ni gbaai la di saawara dama di na tuli pam di na tuli pam bee wula di zuɣu di di chɛla ka di niŋ yɛltɔɣa gbaliŋ kulimiya ti ni baŋ ti ni yɛn gbaali shɛm ka di deei ka chɛ ma ni di tɛhiri shɛm n-bala Yaannim ku chɛ ya. Tiŋgbana gba ku chɛ ya. Yaannim ku chɛ ya. Tiŋgbana gba Sona yili nam ŋɔ. Sona yili nam ŋɔ. Sona yili nam ŋɔ. Di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Sona yili nam ŋɔ. Sona yili nam ŋɔ. Sona yili nam ŋɔ. Ti zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Gbubi a noli n-ʒi a yili ŋɔ. Yi piɛli na, kpambali n-nyɛ a zooi naa yili sampaa ni. Kpambali n-nyɛ a zooi naa zɔŋ ni. Di kpɛri yɛl shɛli din pahi dini. Yɛlli kam din kɔɣiri ka bihiri tiŋgbani ŋɔ ni n-nyɛ li. A daŋ nyɛ zooi naa. A bela ti daŋ ni. Ka n yi di bi wum shɛli n naan paagi na, n naan kana a sani maa. A yili ŋɔ zaa bi gbihi. M mi bi, ka pa din ka n kana ti paagi na. M bi yaa yɛli liri a. N yɛrimi yaa gbaai ma a noli. N ŋɔya, mani noli ŋɔ maa, di dirila shɛhira suma di yi nyɛ shɛli ka di yɛra. A gba a wum. Mani na ʒi n-yɛli yɛtɔɣa ka daɣiri be di ni. N yɛri ni yɛlimaŋli tari ba. Ya ŋɔya, a ni tooi pa ma suɣu? N bɔhimi ya a ni tooi pa ma suɣu? Yɛn wumla a yɛtɔɣa, n wum li mi a ni pari ma sɔɣu shɛm bee a ni yɛri n yɛtɔɣ biɛri shɛm ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ din ka ŋɔ. Yi piɛli naa, m bɔrimi ni m bɔhi a, yaa mali tim a mali a? M malila yɛlimaŋli n suhu ni, tim ŋuna, tim ŋuna, so n-ka luɣ shɛli pahi ni na ni a suhu ti n jɛmdi ŋɔ ni ti yaannima bana n-nyɛ ti. To din ka ya yaa gbubi a noli, yi pala a ni nya a ni kul nyɛ shɛli tiŋgbani ŋɔ ni. Di zuɣu ka n yɛl a maa, ya man lir a mi, nyin yi piɛli naa, n lir a mi, zuŋɔ yuŋ ŋɔ ka n yɛr a maa. M mini a ni lihiri tab ŋɔ maa, ti na malila alaafee ka lihiri tab ŋɔ maa, a yi je ni a nya binshɛɣu din pahi di ni, ka a nyaaŋa ti gbib a viɛnyɛliŋga bee ka a yili ŋɔ mahi ti a, ka nyin maŋmaŋ tuma mahi ti a, yaa a fom a noli di kpɛri zuɣu ni a ya daŋ yɛtɔɣa, ka a ma bia nyɛla man ma bia. Di kpɛri nir min o ma birigu yɛtɔɣa ni yɛl a shɛm maa. Bipiribi maata, a mini so wulana i bi mali. Inim mi nam ŋɔ daashili, ka tiligi daandeeti. Malimi ya shili, yaannim ku chɛn ya. Tiŋgbana gba ku chɛn ya. Ka a kpɛri n-lirina ni a lirina oi ka niŋ yiŋa. A ni tooi ŋub ma gba, a pa shɛli na yili zaa ka a ŋub ma, amaa n yiŋ ŋuna Naawuni ka ti yaa nam gaafara. Man ŋuna n ni ku ʒe yɛlimaŋ shɛli zuɣu la, di zuɣu ka n ʒiya. Lala ka n kpi yɛlimaŋ maa ni a liri ma, lala ka bɛ liriti ma, hal yi ku ka jilima. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Biringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi niŋdi o shɛm ŋɔ?